Nanglitum aphan nanghang ateng pen nanglitum kevang apot. Pini nelitum laso press meet nangkehang nangkok athe ke lapu-anlo. Atumi nelitum isi a-news longloklo. Ta laso news abangke nithom niphli aphrang alam lo pusi nelitum birta longlo. Ta nelitum a-news kelong atumi. Laso news kelong abangke lapu-anlo. All Assam Bengali Youth Federation pu alangtum press meet ingnilo. Laso press meet kangni abangke nelitum APHLC amaiphu akehai J I Kathar alongle dak Diphu Horlar Bosti along dak longle do. Halaso longle along inut Babul Chakraborty pu alangli kacheraidetji aphansi alangli kachesik. Lasi nelitum aphrang laso kedamtang achiklo lo, nelitum jirpo kadokave atum pen chelangsi hadak nujok hongni nelitum somdamlo. Lapen nelitum than tekanglo, pu tekanglo je nanglitum karjin pen laso ahem abangke nangtum pakhali non, chetere non, nelitum dak hem nangchekimpo pusi nelitum than tekanglo. Anke alangli tame nangchingkidunlo, sir vanglo pulote Diphu si do pulote vang nangchingki pusi pu. Mane nelitum than chok nangchingki tame, kachingki ke kaheno kali pusi nelitum than tekanglo, contact number ta neli tekanglo, neli than contact number. Sitame alangli phone nangkok ke, pen bang bang nangchingki ke. Amatsi atumi abangke nelitum laso a-news longloklo je All Assam Bengali Youth Federation atum abang president ne secretary ne abang je dak alongle abangke, mane alangli kane kangtung abangke kipu kangtung abangke halaso Bengali si ahemphu pusi kane kangtung Babul Chakraborty aphan. Jongsi J I Kathar akehai alongle vek pulote alangli kopi apotsi ain along damdedetlo, police along damdedetlo, pu alam si neli lo. Alangli ke inut DC amonit lapen ain kechini amonit ke. Te chinilor pen kopi apotsi ain along damdedet pusi alanglitum nang-arjulo. Lasi nelitum rat aphan kepachini kangtung ke lahelo, amuhet nelitum isi channel atum ho channel pen Assamese pen asapso ningjelo. Lasi alam abang ke lapu helo. Je laso alongle along 1961 aningkan ahutsi nelitum amaiphu akehai J I Kathar abangke meyadi patta long-etlo. Settlement apatta ta lahelo. Lahelo settlement apatta ta lahelo. 1971 aningkan pensi settlement apatta longpinlo. Alangli pulo, ladak ke alangli 1960 aningkan pa 1970 muyong alangli ulta pulta si kene. Nelitum dak pensi kedo, lapu-an aningkan dak lalu pusi alangli abangke kene aju abangke. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lalo. Je Karbi Anglong itum Autonomous District kelong ke 1952 aningkan. 1952 aningkan itum Karbi Anglong Autonomous, itum Sixth Schedule Autonomous District Council itum longlo. Pen Sixth Schedule Autonomous District Council longle aphrang ta lake itum Mikir Hills Tract pu itum kelong tanglo. Lapen ke laso Sixth Schedule itum aphan nangkipi, Karbi Anglong aphan nangkipi, Inglong akhei aphan nangkipi ke lake itum Karbi mate Inglong akhei aphan kepachingthurji aphan, itum alongle phelang kadokave kacharaikomji aphan si ilitum aphan lake completely itum aphan jakong nangpidetlo. Sixth Schedule lake purely lake Inglong akhei aphansi lake nangselam pilo, nangbonai pilo, itum adet kacharaikomji aphan. 1971 aningkan le J I Kathar akehai abang patta longledet sita, avedet sita, la non 1960 aphi kevang, 1971 kevang akeche atum dak patta long un-e, longle nam un-e, longle dokhol un-e. La-an angbong sita nelitum ameiphu abangke patta dothulang. La-an sitame non abang angthin chepethesi BJP atum aphan chikidamsi, BJP active workers atum dei. Alang chethanlo ke BJP active workers pu. Atu laso press meet along ningje. Lapen ke BJP along arleng kethe do-an aphan ke latum chingkidam laplo, nangchidonlo pusi kipu. Madharam Sinha, All Assam Bengali Youth Federation atum ke kematha mindset along abangke lason chethap thotlo, BJP jongsi dunlo pulote Karbi Anglong alongle abangke latum cherai longpo, dolongpo pusi latum aphan aning kepathe atum komatne dokoklo dak. Lasi barombar alangli press meet along kaningje, je BJP arleng kethe along atum damlo, chingki damlo. Lasi alangtum nangchedondunlo pusi, bidi sore nangpingkhadunlo pusi kipu. Lasi badu a BJP along kedo asong japo, asong japi atum sitame halaso alanglitum inut Bangladesh pen kevang akeche aso atum aphan, konane West Bengal pen kevang akeche aso atum aphan longle kecherai along kachedondun abangke lake nelitum mentune ta nelitum kroidun thekthe. Mentune ta la nelitum kroidun thekthe. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lahelo, halaso Chakraborty abangke lake dak ke encroacher, lake illegal migrant amonit lake. Dak amonit kali. Lasi aron ateng pen alangliphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso amonit aphan ladak pen terek vek nangji. Nelitum council aphan tame chiningrilo, sar amethang mara chiningrilo aphrang. Ta laso alam nangtum aphan dong step kedeng la nelitum nang chetheklong la. Sitame longle phelang along ke lake politics alam van nangne. Politics klem-i nangne. Non nelitum ke APHLC a-workers puvoiphit pusita nelitum ese political pu alam pen le pini ke press meet kangni kali. Political party hoi amen pen nelitum ke press meet kangni lapu kali. Sitame inut akeche aso, inut a-Karbi alongle along longle nangkethi bor-i aphan akemang along abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an ta lake chedondun nangne lapen prapjin pen alangliphan dak pen terek vek nangji. Nelitum kachibong kachingchek ining dokde pusi pini arni nang ingsamjin pensi nelitum alangliphan thanbom nang. Lapen alanglitum pulo, pi apotlo alangli inut DC mandet aphi, alangli ain kechini amonit le kopi apotsi ain along damdedetlo pulo. Pi apotlo aron along damdedet pusi, laso All Assam Bengali Federation pu amonit abangke angthin chepathe pen Karbi akhei aphan mate Inglong akhei aphan nanglangplot pen halaso alam nang-arjulo alangli. Nelitum aron ateng pen nelitum amei phu ke council aphan lo pi-etlo. Revenue aphan circle aphan lo pi-etlo. Laso aphuthak longle phelang along ke nangkangsaidunji ke lake High Court ta kali, police atum ta kali, dak judicial court ta kali, magistrate ta un-e lake, mai ta un-e. Lake council atumsi lake nangsaiji. Lapen ladak ARO office atumsi lake nangthak un-edunji lapen nangpudunji lake. Hadak komane jongjong atum dak nangchok un-e. Lasi nelitum police along kedam akenang mata ave laso aphuthak. Lasi halabangso Bengali Youth Federation abang ta, alanglitum Youth Federation abang atum amanpi, Bengali Youth Federation abang atum amanpi, alanglitum aphan sitame hala encroacher along alanglitum karjapdun abangke nelitum amanpi thekthe. Illegal migrant along alanglitum karjapdun abangke nelitum ning, lake nelitum ning samse lapen chedon thekthe. Lapen lake chokche pusi nelitum pudun, pu nangkok lake. Lasi All Assam Bengali Youth Federation aphan tame chiningrilo, encroacher along karjapdun abangke lake chokchepik alam lake. Lapen nelitum, lasi nelitum chesiklo je Karbi Anglong arat mate council kechari atum la non J I Kathar akehai alongle along kedo abangphu aphan ingsamjin pen kepoi dapprangji aphan si council aphan pen circle office aphan nelitum chiningrilo. Lahelo. Nangtum Karbi Sanduk kacherai longlong. Nelitum kachini ateng lapen ahok alam nangtum nangthan-ikpo. Aningkan abangke neli ning ave kalo. J I Kathar akehai dak Karbi Anglong alangli council along alangli anghoi ingnibom ahut si alangli dak longle endunlo. Kadokave circle office chingkisi kadokave longle khali dolang pusi dak endunlo. Amatsi alangliphan dak chiklo jon sirkep ne jon nerkep ne ansi council along alangli kam klem longchot. Amat dak pen dak alangli konat Dhubri pune konat si alang transfer plot. Amat transfer plot aphi, laso aphi, 1975 miyong 80 miyong laso aningkan along. Dak alongle ahemphu binong vek abang ke non itum chinilo. Tisso hem asor alongle. Non la J.I. Kathar akehai alongle non kedo ta aphrang ke Tisso hem asor alongle. Halaso Tisso hem asor alongle atum abang, alanglitum abang aphrang ke patta ave. Patta avedet. Amatsi alanglitum abang chitinlo, lapu-an ta la alangtum area pusi alangtum chitinbomlo. Amatsi halaso ahut non Babul Chakraborty pu apai abang asarpi abang la Tisso hem asor along damsi kachiningri dam, netum aphan temporary aphan ladak nangpaduk longtha pusi chiningri dam pusi dak chingki dam pusi netum birta longlo. Amatsi temporary aphan pulote do tame pusi hala Tisso hem asarbura abang pudunlo, halaso ahut halaso adim along monit avepin ingthai dam pusi. Amatsi aphi abang halatum abang temporary padotha, amatsi la non la J.I. Kathar sar alongle alongsi latum abang ke temporary aso hem chikim homa dolo. Anta halaso ahut abang ke 1971 ahut abang ke J.I. Kathar akehai ke la patta selam lo, halaso ahut monit majok ta ave, lake dak sakuri klem dam nangji lake dei. Laso aphi abangsi mane penang aningkan aphi mane 1980 malom hedi laso alom po. Laso aphisi halaso Babul Chakraborty asarpi abang chiningri dam amatsi, oh, khali itum alongle amatsi hala Tisso hem atum ta mane pada temporary pape dolo. Amatsi aphi abang ke la Tisso hem asor atum ta netum patta cheselam nangpo pu amatsi latum ta circle office along damlo. Circle office along damlo amatsi aphi kaduk kave a-map langlo ma hadak ke J.I. Kathar akehai alongle hadak dopaklo. Amatsi atum ta mathalo, are la mentu si patta bonailo pu langlo. Mati 1971 aningkan si itum patta longlo. Amatsi la Tisso hem asor abang neliphan nangthan si alam. Je halaso ke la non APHLC ta mane dak Karbi Anglong ke amhan ke kala. Amatsi halaso Tisso abang lo mathalo tho. Je inut a-Karbi si hadak longle nang-engdunlo. Lapen ta laso apar de inut kethek sera abangphu, top ranking amonit, DC akeklem abangphu si ladak ke longle nang-engdunlo pusi nelitum ke chinidunde same ning arong pensi alangliphan ke dak papedo nang pusi dojoilo, dokliplo pusi hala ahemphu binong vek atum ke pini arni dak vangvelang. Atum aning kacharong dun. Je inut thek sera abangphu si dak longle nang-engdunlo. Itum aphan ajoike po athe dak keche area side de. Laso angbong si thek sera abangphu dak longle nang-engdun ke itum ke ning aronglo pusi alanglitum ta chethan. Sitame hala dak keche aso kedokok abang ke aphrang asarpi ke temporary amatsi pedokoklo, ma non abang asomar abang inut Babul Chakraborty abang ke angthing kechepathe longdun chechaji mene pu laso aphansi ma angthing kechepathe dochot. J.I. Kathar akehai ke dak pek ta peklongle, dunun ta pulongle sitame alangli aphi non Diphu kechong abang theklongloklo, amatsi sarpi buri non chivailo. Ma sarpi buri si ekdom chintok pang amatsi, o sir, itum alongsi dolang pusi kechipudun. Mane to esi monit dei, non la temporary ke to, amatsi halaso ta lason angdeng dokoklo. Amatsi non asarpi chivai aphi abang ke la asopo abang ke mane dokokji ke dokokji aphansi cherai dem kechisi. Lasi labang ke aron re binong lo, nelitum ke lake kroidunde the. Laso alam lo. Nangtum karju alam ke lahelo. Neli nangthan nangkok la detail.